Omwalimu oyo ku Bruce Kirage, head teacher ya Nyakyole, a senior principal. The Ministry of Education Nyamira reversed the transfer of that teacher as soon as yesterday. Airane achaki ku prepare bana baito bakora amatemo. Amangana siasa rusigwe aseji skuru cheito. Igege ntutogenda tukusaba boniga ntutageti bana balina mwabasere tiko chinka. Bairane nandi banyoli mwalimu wabatarairana. Ekera bana abakwirana etokinu mwalimu wabana wale. Ege ntekenene abana siasa baito ku West Mugirango. Moba abantu muri mature mutigane politics yensini ye school. Abana baito na abana abake tigakuna gusaba kickbacks. Kurwa saba ali baito paka bali basinyiri wasoma. Igongo basaba muri school cheito ime mutiga balimu abanafunzi na baiboli baterere school cyabo. Nandi gento ntagete kobolia omwalimu oyo monene bwe school konyora otigairi emetienyi sita yoka alitaya emergency keke yatogete ase school ya Nyakyole n'abanyasiasa ba West Mugirango bagoseli omwalimu konyora omurwaire Nyagetari Kenyatta University okolere twe open whatever surgery nagenderete kuri cover na kiagoseliwa at third term ekira bana bagenderete kwe prepare kokora amatemo. Igotogosaba mwalimu yatigale school baka next year abaiboli na wanafunzi bamu appreciate bya no mwalimu okolere gasingi yase ekwende yito ya Nyakyole tumwakero kwaeli agende no molembe atige ne school yito kagenderete no molembe ntagete ko watebya ekanisa yito ya Adventista kanisa ya SDA under the Apple leadership ya President Dr. William Ongaga. Amo ne pastor ya area ya Nyakyole district ya Nyakyole Pastor Hoga ba buatirane na baiboli na balimu be sukuru to make sure order yairanda se sukuru ya Nyakyole. In the last 2 days to igule ebirero ebinene mono kurwe se sukuru yeito ya Nyakyole. Nchena ende buno mwiboli egente kina bokenga cheti sana kuna abana baito abanyaruka n'abamura tutomete skuru igo bandamire kurwe skuru esawuli bataisa negeti enchiro mwalimu wabo monene abeire transferred kurwe skuru yabo egento ntagete goteba eye boniga ne tamu ya gatatu ego chikoera abana mbagenderete kweyaligania gukora amatemu ariyo manene awocha kuira abana e university eskuru yeito ya Nyakyole yarura saa tambe omwalimu oyo ororobono monene ekera chete eskuru ya Nyakyole abane balinge 80 students eskuru ngimo boniga eskuru eyo igebwata wanafunzi 2500 plus oyino mwalimu wakolere gasingia yo gukumya abane bamwanchete na baiboliye bamwanchete ne skuru nero na bekorokana na onyeimo kirigoro onde bwensi bwata maisa na baroche ne skuru yeimo kigugoro. There is a time skuru ya Nyakyole ya bete in Kenya number 1 for the most improved high school. Mwalimu inero linge in charge ege ndonta itako tebia banya siasa baruchi skuru cheito imo bakole siasa eliba atumetwe n'abananchi bakigokora batigane na mangane chiskuru abana bali nabanje tumwalimu obo abaibuli bali nabanje tumwalimu obo dabadali ndayitoko the Ministry of Education Nyamira bali basie omwalimu olia aira ne skuru yeito ya Nyakyole bwanko mono agendere gutayalisa abana bakora amatemo. Pia mimi kwa majina mimi naitwa Rogers Mutuli Ongera kutoka maeneo ya West Mugirango. Ni kitu ya kushangaza sana kutoka kwa shule yetu ya upili ya Nyakyole Secondary School
Juzi tumesikia wanafunzi wametoka shule wanaandamana kwenda Nyamira, na huko walikuwa naenda kutafuta senior principal wao wa shule ambao alikuwa amepigwa transfer kwa sababu ambao hasikueleweka vizuri. So nataka niambie wale ambao wanahusika, wanasiasa wote wa West Mugirango, tafadhali tuachane na siasa za shule. Tuache mambo ya shule kwa sababu hii ni muhula ya 3. Wanafunzi wanajiandaa pamoja na walimu wao kufanya mtihani mkuu ambao unaanza in the next 1 month. So hii sio wakati ambao tunatoa walimu for transfer na kuleta wageni. So kitu tunaomba huyo mwalimu through the Ministry of Education ya Nyamira na National Government na ya huko Nairobi, tafadhali wa revoke transfer ya huyo mwalimu as soon as possible, ili arudi shule asaidie wanafunzi kuprepare kwa mtihani mkuu ambao wanaongojea. Na huyo mwalimu pia nasikia kwa miezi iliyopita alikuwa mgonjwa, alikuwa hospitali. So na ako na 6 months before proceed for retirement. Wanafunzi wa Nyakeole, wasasi wa Nyakeole na stakeholders wa Nyakeole Secondary School wanaomba huyo mwalimu alejezwe arudi shuleni, ili wakati ana retire in the next 6 months wamfanyie party na mwamfikie kwa heli kwa kazi nzuri amefanya kwa shule. Wanasiasa wetu wa West Mugirango, tafadhali achana na siasa za shule za West Mugirango. Shule za West Mugirango zimetoka mbali. Moja yao ni hiyo ya Nyakeole, ngine ya Bosiango, Kura Secondary na menginezo. Tafadhali, na hizo shule zilikuwa zimeenda chini kwa sababu ya siasa mbaya. Na tunaona hiyo siasa mbaya tena ikirudi katika West Mugirango. Tafadhali achana na mambo ya shule. Mwalimu huyo ku Bruce Kirage, head teacher, a senior principal, the Ministry of Education Nyamira, reverse the transfer of that teacher as soon as yesterday. Airane achaki ku prepare bana baito bakora matemo. Amangana siasa rusigwe aseji skuru cheito. Igege ntutoka ende tukusaba boniga ntutageti bana bali na mwabasere tigo chinka bairane nandi banyoni mwalimu wabatarairana ekera bana bakwirana etokinu mwalimu wabona wale ege ntekenene abana siasa baito ku West Mugirango moba abantu muri mature mutigane politics yesini ni yegisukuru abana baito na abana bake tigakuna gusaba kickbacks kurwa saba ali baito paka bali basinyirwa wasoma igongo basaba muri yegisukuru cheito ime mutiga balimu abanafunzi na baiboli baterere yegisukuru cyabo.